Ah non, les gens ils ont bien visionné ton qui, hein, ton... Tous mes... Et quand tu négocies... Ah, espérons avec le nouveau régime là que ça va aller. Allez-y, allez-y. Olivier, this way. Travaille, travaille, travaille. Judicaire, Panji Dioma, Bouleko Mlomp, Mlomp 2, n'est-ce pas? Gramma c'est les sachets en plastique, n'est-ce pas? Du kawa avec dans les gros sachets là. C'est mon question. Ah, ne jetez pas. Il y aura un groupe qui va à Mlomp 2. Les autres vont faire le tour de Mlomp 1. Après, on va se croiser là-bas à Butandoukoy. Tu vas mon baba, jamais. Allez, Ingaï, viens. Vous allez à Mlomp 2, n'est-ce pas? Et les autres, vous faites le tour de Mlomp 1. Vous sortez par là. Vous allez comme ça. Les autres, vous allez comme ça, autour du mur. Voilà. Les autres, vous allez comme ça. Après. Nous ici, on a tout ici. Travail ici, manger ici, faire tout ici. On a terrain de basket, on a terrain de basket. Le président de la République. Alors, 52. Vraiment 52.
C'est parti à Djuromé. On t'avait appelé à Djuromé. Pourquoi tu es parti à Djuromé? Est-ce que vous pouvez pas dire ça?